Geser aja kata. Ya, kita lah udah di mana nih, Bang Irul? Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang Bertemu kita lagi bersama kita MC Gede. MC KC Banda yang punya pengalaman LS1 dan juga Kolam itu Kampung Silat Betawi Peninggilan. Kali ini, oke teman-teman, kita sedang berada di mana nih, Bang Asmin? Di ini apa namanya? Di Bambu Apus. Yang pertama kita main Bambu Apus di Di acara kediaman ini kita kali ini sih gurunya Bang Suradi, guru Pahaman. Guru Pahaman maksudnya. Iya. Oke. Ya teman-teman, bagaimana kelanjutannya nanti ikutin terus perjalanan MC KC Banda dan juga Palang Pintu Kampung Silat Betawi Peninggilan. Iya. Jangan lupa di subscribe channel MC KC Badai. Oke. Sip. Selamat siang. Berat aja. Ini ada apa selubungan masuk ke kampung orang baik selonong selonong aja? Emangnya apa kagak tahu kalau di kampung ada yang punya? Bangkok kita ngeliat barongan pulangnya langsung ke Bekasi. Jangan mentang-mentang abang kalau tame rombongan, ay kagak mau tahu, Bang, masuk kampung sini kudu permisi. Waduh, abang pagi-pagi udah galak banget. Emang belum masih ngopi? Wajar aja gua galak. Lu gede dembreng bikin pusing kepala gua. Waduh. Bang, sebelumnya saya minta maaf apabila kedatangan saya merombongan Bang Rizky kurang berkenan di hati abang. Sebelumnya saya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Pepaya matang dalam keramat pun lima banyak yang mati. Saya datang sama rombongan Bang Rizky dengan segala hormat. Mohon diterima, Bang, dengan senang Oh, jadi rupanya rombongan minta diterima dengan senang hati. Nah iya, Bang. Bang, kalau emang matangnya di dalam keramat jangan coba-coba itu panjat. Waduh. Kalau emang nih rupanya apa rombongan minta diterima dengan segala hormat, ayo pengen tahu, Bang, apa yang dia punya hajat. Jadi abang pengen tahu? Pengen tahu? Ngomong-ngomong nih saya mau tanya, abang siapa? Abang mau tahu? Mau tahu, Bang? Abang mau kenal? Mau kenal. Bang, lu kenalin nama gua Kiran kalau ngomong kagak pakai pikiran. Bang, ini lu ngomong jangan sesumbaran tepuk kedua rombongan mambrak mambrak. Sembarangan Bang Rizky. Bang Rizky, jadi dia mau tahu nih, Bang, hajat kita, Bang. Kasih tahu kan nih? Bang, kalau kata Bang Rizky begini, Bang, walaupun di atas peti makan rujak di siang hari, kalau bukan lantaran yang harus jatuh hati, kebakaran Bang Rizky sama rombongan datang kemari. Jadi lantaran yang Amer si jantung hati, Bang Rizky kedebrang jembreng sama rombongan datang kemari. Lah iya, Bang. Bang, kalau emang matangnya di dalam, kalau nyimpannya di dalam keramat, jangan jangan lupa. Astagfirullah, panjang, Bang. Bang, kalau emang matangnya di dalam keramat, awas hati-hati lang kuncinya. Kalau memang lantaran yang ambil si jantung hati, tapi sayang, Bang, udah ada calon lakinya. Waduh, Bang Rizky, bagaimana, Bang? Udah jam lagi ya? Pulang. Waduh, Pulang. Lah kagak bisa, Bang. Pulang. Emangnya siapa, Bang, calon lakinya? Nah, abang pengen tahu, Bang, siapa calon lagi ya, Bang? Pengen tahu, Bang Bang. makan emping cara seputeng, makannya di warung Bang Mamat. Cakep, Bang. Abang pengen tahu siapa lakinya? Nih Bang Aming yang ganteng kayak Raffi Ahmad. Iya. Bang, kalau main kebayaran lama, pulang yang mampir ke pondok kaji. Kalau Bang Rizky pacar udah lama, kalau nggak jadi bisa sekali hati, Bang. Ah, betul. Iya. Oh, jadi lantaran kagak terima bisa sakit hati. Iya, Bang. Bang, gua kue ini si buah kenari rasanya asam seasam kuku. Cakep, Bang. Bang Rizky nyari bini sampai kemari-mari, emang di kampung dia udah kagak laku. Iya. Yang bener, Bang. Lah, bukan yang apa, Bang? Bukan kagak laku, Bang. Emang udah diremenan di sini, Bang. Jadi abang itu Menghina kuburan Islam, saya ngajiin. Biar setan yang abang udah punya. Tetep nih Bang, Bang Rizky mau jadiin. Mau jadi tetap mau dijadiin. Mau dijadiin. Abang dibayar berapa mengotot begitu? Wah, banyak Bang. Jadi bagaimana Bang? Bang, kalau kata orang sini Bang, ikan belut mati ditusuk dalam kuali kudu mangsa punya. Jangan Bang. Kalau emang Bang Rizky mau masuk penuhin dulu segala syaratnya. Kalau masuk, ada syaratnya. Lah, kudu Bang. Syaratnya Bang, apa syaratnya? Syaratnya, Bang. Syarat, Bang. STNK. Eh Bang, di sini jangankan urusan perawan, nenek-nenek aja berurusan Bang. Sama siapa? Sama lakinya, apa nama gua? Lah buset, kenapa lu bawa nenek-nenek? Jadi saya pengen tahu nih Bang. Gak ada yang abang pengen tahu Bang. Pengen tahu Bang. Bang, kalau kata orang sini Bang, anak bontot lahir di Priuk tiap hari kerjanya ngecek sepatu. Cakep Bang. Kalau emang Bang Rizky mau masuk nih, adepin air punya palang pintu. Bang Rizky, suruh ngadepin malam ini Bang. Kenapa aja Bang? Sanggup nggak? Bang Anta sih enak cengar cengir sanggup sanggup. Yang enak gue ribet. Itu Bang. Bang, kalau kata Bang Rizky begini Bang, hati-hati jalan berbatu, jalan yang panas sebelum dirapiin. Jangankan kerobohin pendekar palang pintu, kerobohin Monas masih jalan Oh aja. jadi abang ngerantang. Gua buat nantang Bang, gua nantang. Udah ganti. Emang kan banyak. Lah gua kan kagak tahu baru sekali bisa aja gua lupa. Rantang. Rantang. Tadi kan contoh. Coba dua kali. Kenapa jadi lu ribut sama gua? Lah mana Bang juara Bang? Tenang Bang. Bang, tunjukin. Oh, kan. Ya. Juara jawara, tusukan nasi warteg di bawah-bawah. Sembarangan. Tusukan nasi warteg. Oh. Oh, Bang. Ini Bang. Buyung kita. Oh, Bang, dengerin tuh. Kan banyak warteg. Elah begitu doang. Bang, kalau abang punya pendiri, aja juga punya nih kembali Bang. Mana, Bang? Ini dari Pak Ahmad. Bang, kancil bukan sembarang kancil, kancil dalam maju bukan Dalam padang, dalam Apa tuh Bang? Kecil bukan sembarang kecil nih, dia kecil punya jurus yang bisa mati. Kasih tau dong. Jangan banyak-banyak, Bang. Banyak. Eh Bang, ini baru kuahnya Bang. Ntar isi-isinya gua kasih. Nah, isinya gua mau tuh. Sip. Isinya apa, Bang? Hah? Di kaki gua mau lo. Mana jawara Bang? Hah? Mana jawara? Tenang Bang, ada Bang. Maju. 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 Lu, Bang. Maju. Ke situ. Hah? Situ. Lah gua disuruh diri doang sih. Diri doang. Gua mah main hadro. Ya. Maju Bang. Hah? Lawan Bang. Yang mana yang mesti gua bongkar? Oh jadi lu jawaranya Bang? Gua mau nganterin Bang Rizky duduk di persalinan. Persalinan. Lu kira juragan lu lagi hamil? Persalinan nanti. Ah, bujuk gua kalau ngomong sekate-kate lu. Kurang ngopi ini mah. Bang Rizky nggak ngobel-ngobel saya. Baik. Ngebel. Ngebel. Gua kagak bisa ngomong bel. Oh jadi makanya juragan lu taruh di pelaminan. Lah iya. Pelaminannya gua tebang. Gua duduk di ambal. Ambalnya gua sobek-sobek. Duduk di ubin. Ubin aku Gua congkel-congkel. pengen tanya lu tukang pukul apa tukang Dua-duanya, Bang. Hah? Dua-duanya. Alhamdulillah, Bang. Eh, kalau nabung jangan begitu. Jangan begitu. Bagaimana? Belain apa gua? Kalian belain. Eh, jangan-jangan nabungnya orang tua ya? Iya. Jadi ulat mana? Ya, ini mah Bang, jaru-jaru tancepin udah berdiri jadinya pagar. Maksudnya? Boro-boro gua mau ngadepin lihat mukanya gua udah jember. Gua belum mandi dibawa. Eh, busek. Eh Bang Beko gulali Jawa kahar rodanya dua. Eh ini hari lu boleh jadi jago, lu boleh jadi jawara. Nih, kepelan gua siapa yang berani jaga? Waduh, lu mau mulai dari mana? Atas, bawah, tengah. Dari mana juga jadi Bang. Bos. Ono. Kita mau jawara keder. Mana lawan gua? Ono. Buset, ngilang lu. Ini belum di mata lu soek. Jawara brewok gua tapi bego. Cilok lagi. Maklum gua belum ngopi. Pulang. Bang, udah, Bang, udah, Bang, udah, Bang, udah, Bang, udah, Bang. Buset. Buset, bayaran cuman gocap gua begini amat ya. Ya, iya. Reak doang di kampung gua lu. Buset, gua Balik, belum, Bang. peci gua belum lunas. Udah rusak. Ya, ilah. Jawara Abang udah datang. Gua maklum kalah. Abang mana nih? Lu lawan. Buset. Lah, katanya tadi gua suruh megangin golok doang. Eh, bayaran lu gedean dikit. Lah, buntut aku bagi. Ya, ayo rokok dong bungkus. Bakal saya. Tahan dulu. Berarti sekarang gua bilang tahan Berarti dulu. mana yang mau lawan gua? Tambahin ya. Eh, jangan ngomong baik. Apa lagi? Eh, Bang Perawan dari Udang Botok juga aneh dari Kepala Batu. Maksudnya? Sekarang aneh mulai lebih jatuh kalau aneh belum tentu. Emang lu ada kakak? Lah iya. Najis Lah, gua punya abang. bapak kali. Lu di sini lu nggak akuin gua, lu di Najis gua punya abang deh lu. Eh, buset. Makannya banyak. Abang, Terus. ambil gendang tabuk romong, potong belarak 9 belati. Oh gitu tadi ya. Emang nih hari lu jangan pada banyak ngomong, bergerak. Tabuk jamrong mati. Kamu. Eh, ulang, coba ulang, coba ulang, coba ulang. Ulang. Eh, Bang, Jaran goyang. peci hitam, celana hitam, berantem. Kurang dikit. Takut sama gua. Nih, sini kamera, lu lihat tuh. Gua dari tadi kagak disorot, tadi minta dikecilin petasannya. Woi, berantem. Ayo, aksi lah. Pegangan. Apa lu? Bantuin dong. Lah, lu bukan temen gua. Masa sih? Lah, sono lu. Sama tuh Bang. Gua kata hijaunya sama ini. Sono lu. Lah, Bisa kaki gua kayaknya. habisin. Sama. Eh bang nih golok gue, golok keramat nih. Wah, lu lawan tuh. Yang bibir pecah-pecah suka buang air besar. Ah, Adem Sari. adem sari coy. Lawan. Golok-golok keramat sama golok apa lu bawa? Ada kita. Ayo Bang. Oh itu nih. Eh, Bang. Go. Go. Awas. Itu baru golok diambil, ntar bini lu diambil. Bukan males. Gua cakep, gua di begini ambil. Iya, bocingannya mau. Waduh. Ada lagi tuh. Nih, habis ini doang. Kalau goloknya udah. Lah. Lanjutin Bang, biar bisa masuk Bang Rizky. Oh gitu jadinya. Lah iya. Eh buset, BPJS. Mana Bang Rizky jangan mau masuk kagak? Ah, Lawan ini. Dilanjut nih. Lah cepetan nanas nih. Oh nanas, mau udah ganti. Hati-hati Bang. Dulu gantian. Eh, yang kerja siapa? Lah, gua udahan tadi. Bukan lagi kerja ini ya. Terus? Sawerannya mari. Ya, kalau bisa begitu. Kalau gua lagi kerja jangan ngerecokin. Baju hitam, baju biru, Apa banyak tuh? dijual di dalam toko. Cakep. Nyari lu berantem biar seru, gua tambah nyari rokok. Oh. Setuju? Nah, 2 jam lu. Eh alhamdulillah masuk kurila. Udah lu, gua Kalau ada yang biruan lah. Ayo Bang, lanjut. Tukang ojek lu ngomong dulu. Awas. Waduh. Kamera aja lu balik lagi kamera. Gua di mana mahal? Apa lu gua jadi langsung tuh nyari. Habisin Bang. Eh, nah. Ayo lu. Ah, Bang, udah Bang, udah. Ebel Bang. eh, jebarin. Jebarin, jebarin. Eh, kan ntar kita mau ke Senayan JCC sudah. Waduh. Ah, sono lu. Oh, di sana ya? Tenang Bang Rizky, udah boleh masuk kita. Bang. Masuk. Barangan aja bang, umbul-umbul warnanya biru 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 biru. Ditempelin duit 1000 1000 1000 1000. Nih hari lu jangan girang dulu, jangan terburu-buru. Adek gua boleh aja kalah, tapi lu kenalin abangnya jagoan paling belagu. Ini paling pintu ada abang semua ya. Nih hari gua kagak mau tahu lu cari perempuan kampung lain. Waduh, nggak bisa Bang. Cari perempuan lain. Udah Bang, yang pada berantem ah. Udah jangan pada berantem udah. Bukannya begitu, kemarin Bang Rizky mau dikawinin orang cewek satu kampung kagak mau. Maksudnya? Cewek satu kampung kagak mau. Ya gua juga ogah. Emang apa? Ke satu kampung. Mau lu? Lah boga. Dilawan sono. Opa tua banget. Ini bagian sini Bang. Bagian lu. Tua benar bagian gua. Iya emang. Cari perempuan kampung lain. Kagak bisa Bang. Lanjutin Bang Rizky. Buset. Bang naik kereta pakai sepatu, naik kuda selendangnya kain. Kalau Bang Rizky cintanya udah nyatu, kagak nantinya dia cari yang lain. Tuh, dengerin bang. Jadi lantaran cintanya nembang Rizky, kagak mau cari yang lain. Ya iya Bang, bang. kalau mana keretanya makan sepatu lah mampir ke Tenjo tolong bilangin. Kalau memang lantaran cintanya juragan udah menyatu, gua bakal ngalangin. Mau dialangin bang. Lanjutin. Enak sih itu mah main lanjutin aja. Orang yang kawin kita yang ribet. Eh bang, kalau kata Bang Rizky bang, kalau udah niatnya udah segalanya udah siapin bang. Cakep. Kalau abang nyari jawaranya ayah siap buat ngadepin. Oh jadi lu kagak takut? Kagak takut bang. Lu kagak takut? Kagak takut. Bang duit juga pasang dadu pukul tong tong kayak cereme. Nyari jago pengantin bakal diadu tepuk tangan biar rame. Apa sih, Bang? Lu tuh. Ya, Lah, gila. iya. Buset. Jawara sih. Keder. Ada kalau bisa tuh. Lawan. Minit lawan. Nah, kalau dia berantem kita yang bayar. Ini yang warna putih juga. Jelek. Lawan. Ayo kita. Jangan kesini dulu. Ayo, Bang. Udah diam aja. Masuk. Pada demen lu ya gua secara lu ya. Jarang-jarang ngerjain. Tadi mangga si buah mangga, mangga dikupas-kupasin. Iya, Bang. Ayo bangga bukan sembarang bangga bang. Mantu yang kayak Bang Rizky bang yang kan harap-harapin. Alhamdulillah, Bang. Ahlan wa sahlan bang, itu besar rombongan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang.